Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na issue kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yohit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Miyerkules sa Mayo 28, 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido. Diyan sa lado technical si Darwin Obido. Ako po ang sentong lingkod, amigo sa radyo. Alwin Double L, Alwin Liobit po tabi ini. Ibahanin do ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga, digdi po sa programa. Naman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na nakaantabay, nakatutok, digdi po sa 1 FM. Good morning po. Welcome na digdi sa programang ini. Siyempre duman sa mga kamamata pa sana na nakantabay digdi sa satuyangon yan. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini na dainin pa nagmamati na anuman nakatibaadan sa sendong mga hawak mintras nakatutok digdi po sa programa. Ege. Wala kitang 7 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga headlines kan sa tuya ng mga bareta ngunyan na pagkaaga. Albayano atlet nakasungkit tin gold medal o panduang gold medal sa Bicol o kan Bicol sa palarong pambansa. Sobra sa 50% kan mga Pinoy kontra sa pag-arestar kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Mantang 165,000 na classroom kay Puampak ang DepEd. 3 milyon naman na mga estudyante na nagtapos sa high school. Oy, kay puan daw po tabi ninda tutorial sigon yan sa DepEd. At yan, inian sa tuyang main topic ngunyan. Siyempre, sa Hunyo, maburukasan na naman po tabi ang klase, adi. Hunyo, burukasan na naman po tabi ang klase. Mantang 10,000 na panibagong staff
kaypuan po tabi kan DepEd, kaypuhan kan DepEd, para sa ano yan, para sa ano ini, para po tabi digdi sa trabaho, para dahil na maulang sa mga teachers ta, para dahil na maulang sa mga teachers ta, mantang sinda po tabi nagtutukdo sa mga eskwelahan. Tama ini, ano ba kita duman sa Singapore ali? Yun ay yung pagdiskutir ko kay ito pa na ang Singapore, ang mga teacher po madyan sa eskwelahan, madyan sa eskwelahan po, malaog na sana, matukdo na sana, sige na sa turo po tabi, yung administrative, ano ba yun? Assistant, yung mga assistant po tabi kan mga teacher, ng teaching yan, yun na po ang nag-aayos kan gabos na kaypuan kan teacher, tangani na ano yan, itataon na sana sa teacher. Dapat po ang ratio kaan ko na supposed to be dapat 1:1. Sarong teacher, saro po tabing assistant. Yugon mo yan. Maurag sa teacher, may assistant ka na. May assistant na sa teacher day. Yugon mo yan. Sen ka baga puro takaan. Yo. Gani na marhay da po yung pagturo. Yugon mo nakakaandam ini na aramindo, mas nakakaandam po tabi ining bilang na ini na ini po bako ini chambang bilang kundi ini pinag mismo po tabi na PSA, yung Philippine Statistics Authority po, yung mismo may sabi digdi. PSA po tabi ang may sabi digdi na ang sabi digdi po 5.58 million na high school graduate, iyo ang pinag-aapod na functionally illiterate. Nagpo-function po tabi siya pero illiterate. Yugon mo yan? Ano nga ang rason ko natatasiring kaan ang pag-aadal kan PSA? Sa mga nagtapos po tabi, sundo grade 10, functionally illiterate. Ano ang gustong sabihin po? Tabi kaan, nakatapos ka man nga ni sa pag-aadal, kaya lang po, dahil mo nasasabutan yung sa imong binabasa, maluyak ka sa pagsabot, dahil mo nasabutan. Mas nakakaandam po tabi ini sa reading comprehension maluya. Siguro inan dapat natutukan po tabi kan Department of Education ang Department of Education kamo po tabi digdi ang suspika ini. Dito naman pwede na ibasulta pa so pandemic nagkaigwa nga kita nin inaapod na learning loss during the pandemic period way back 2020, 2019 and 2020. Sundo 2021. Nagkaigwa nga kita nin nagkaigwa nga kita digdikan inaapod na learning loss. Dakulaon yung percentage. Kasi online, no? Pero dapat ko taanangon yan nakabalik na baga kita sa normal. dapat po nakakabalik na bako ining resulta kan pag-aadal na ini na uyugon mo yan 3 million pirang million po ang mga estudyante sa basic education, elementary and high school. Yugon man 3 million kay puanda po tabi na tukduan i-tutor po. Natata nangyayari ini, natapota nangyayari ini, siguro po tabi bako lang ini sa problema po kan estudyante
kundi po tabi, problema ini sa teacher. Problema ini kung papaano ang approach kan teacher sa pagturo. Diba? Dahil nakasabot. Antaramon kayan, nakasabot ka ngaya, pero dahil ka nakaintindi. Diba? Nakasabot ka ngaya, pero dahil ka nakaintindi. Yan po yan. May problema sa reading comprehension. Sa comprehension po. Nababasa mo, itinaw sa imo sa libro, nababasa mo, pero dai mo po na iintindihan. Kasi ang problema tangon yan, kadakol-dakol kitang mga subjects na dai naman kaipuhan. Di ba? Ang dapat na i-focus na po, simple man sa natulong asignatura man sa na po, ang dapat na fokusan tangon yan. Poon sa elementary, sundo sa high school. Tulo po yan, na magkakarabit-kabit na po. Number 1, science, ang tulong iyan po ang science, mathematics, and English. Iyo po yan tulong iyan, ang kaipuhan po natutukan ta. Kaipuhan ta po tabing tutukan nata. Ini po ang importante sa pang-oral daw tang buhay. Mathematics, kasarabayan po tabi pirmi. Mathematics tapos science. Tapos po tabi yung English. Pabayaan ta ng Tagalog. Tapos iyan ang mga social studies. May social studies pa ngunyan. Dati kayo to social studies Inda ko ngunyan ko na nuna. Kaipuan po tabi ini na tutukan kan mga teachers. Lalo na sa elementary. Taan elementary po. Sa elementary po, iyo po iyan ang pinaka-basic. Iyo po ini ang pundasyon kan aki. Pag nag-i-eskwela, pundasyon yan po tabi kan edukasyon, an elementary. Kung sa elementary po, sablay na, nakagraduate din grade 6, nakabasa pero dahil nakasabot, ano pa man po ang aasahan ta kayan during high school? Na dahil nga niya po tabi nakuaso pundasyon. An harong baga pag itinugdok, binubugtakan yan ki pundasyon. Kung maluya ang pundasyon, pag naglinog, makrak iyan o magagaba iyan because maluya ang pundasyon. Ang kahoy po nagtindog, pag ararom ang pagkakatano mo, maski ano po tabing paros, dayan basta-basta mabubuwal. Kaya iyan ang inapod na supundasyon po. Sa pag-eskwela siring man, sa aki pangidad, taan mga aki, iyan ang makaskas po tabi ang memorya. Diyan mo po tabi sinda dapat na taison. Kung baga sa sundang, patarumon mo po tabi. Patarumon mo, kung baga sa sundang, diyan po tabi sinda. Yan po. Iyan ang importante. Tabi. Taison tanang wala sinda, tangani na tangani po tabi na matanos yung magiging result. Ngani na igwa kitanin matarom na pangtigbas. Iba? Takon tinais mo yan, umol naman, bako yan matarom. Taumol Tinais mo man ngani, bako matarom. Iyo po iyo kun mo yan. Dahil kita nag-aandam kaan. Tarapos na yun Grade 10. Junior high school. From elementary to junior high school, sabi kan Philippine Statistics Authority, igwa kitanin 5.58 million na nagtapos dyan sa grade 10. Completers ini na pinag-aapod. Which is pinagkukonsiderar po tabi na functionally illiterate. Yung kung ang term yan.
nagpo-function ka nga ni, pero dahil illiterate ka, dahil ka nakasabot. Garo man sa nakita ka iniso dahil nag-iriskwila. Garo kita so dahil nag-iriskwila. Ipapaano po ang paglaog mo sa college? Paglaog mo sa college po, paano? Kung nakaintindi ka, nakabasa ka dahil ka nakaintindi. Sa college, bako naman ini yung pundasyon eh. Ang pinaghahanap na digdi, kaya nga kita nagkukuanin kurso na gusto ta po, ini po, para sa satuyang trabaho. Ang college actually, kuha naman sa naiyan, kumbaga, bubuhayon na lang po tabi yung kakayahan mo, yung skills mo. Di ba? Isipon mo, ang mga professor sa college, lalo na kung nasa state university ka, in colleges, ang mga professor diyan sa college, actually, dahil naman po nagpaparaturok doon mga yan. Tatawan ng kapotabi nin source o nga dapat na ma-search nindo ini or libro. Bala na kamo magbasa from chapter 1 o nga yan exam ta from chapter 1 to 3. Ayun na yan. O paano yan? Babasahon mo sana tapos dahil mo maintindihan. Babasahon mo dahil mo maintindihan. Iyo po yan. Paano mo maipapaliwanag yung binabasa mo kung dahil mo nasabutan? Because ika po, saro ka duman sa elementary sundo sa high school po, saro ka duman sa ipinag-aapod na functionally illiterate. Nakabasa pero dahil nakasabot. Saro ka duman eh. Paano sa college? Paano mo maintindihan? Kumbaga sa private pwede kang makapasar. Amiguhon mo sa professor mo, pwede kang makapasar. Pero pwede sa naiyan po tabi duman sa mga kurso na maging degree holder ka, may mga kurso po na daibaganin exam, board exam. Pwede yan duman. Kung siring kakaan, dapat po ang piliin mong kurso pag-abot sa college, na nakabasa ka pero dahil ka nakasabot, duman ka sa kurso na wala nin board exam. Ta sa kurso po tabi na may board exam, dahil naman pwede dyan ang tsamba. Dahil naman yung dumahagad dyan sa mahal na Diyos na ipasar ka mo, na dahil man ka mong pagkasabot. Di ba? Natamatabagan ka mo ni Lord, na dahil man nindo naintindihan eh. Iyo po yan, kumbaga prangka-prangka kita digdi. At nga ni na maintindihan po tabi nindo, na bako po simple ang pag-eskwela. Bako simple po ang trabaho kan Department of Education. Saro padigdi, gunata ta maluya siguro, kulang kita sa mga teachers. Kadakol-dakol na mga teachers, po tabi ngunyan, ang nakakapasar. Imagine din do digdi nga na isa, example ko sa nanindo, sa Daraga Albay. Sa Daraga Community College, Darwin. Uyogon mo yan, ang nakapasar mo yan, 467. Ano yan? Teacher? Dakulon po na nagtapos ng teacher. Nakapag exam, nakapasar. Ang mga nakapasar na yan, gustong sabihin, mga matitibay yan. Nakapasar sinda eh. Pwede sinda sa public because lisensyado sinda. Ngunyan, natapo ta mataram kita kulang ngayon teacher kaya iyon na iniyan nangyayari na dakulon an dapat na trabaho on kan DepEd lalo na sa
pagiging illiterate kan man nagtapos na po tabi sa basic education. Kulang ang teacher. Kulang ang classroom. Agad mo na nagluwas ko niya 165,000 classroom kay puhan po kang Pilipinas. Sa nasyon. Gulpihon na teacher po tabi na dapat na sa saro padigdi, yugan mo yan, teacher, ang pagtuturoan mo po 45-50, paano yan? At least dapat mga 30 lang, 25 adi. 1:25. Ngani na matutukan po tabi, saro-saro ang mga estudyante. Siring kayo ni. Nata po tabi yan araw kayo na nangyayari sa tuya. Number 1, day kaya kan DepEd na kumuapot din dakulo na mga protokdo tapos magpagibon in mga classroom. Nag-ano nga sa gobyerno? Kadakol-dakol kang kwarta, nakapagtaong yang kan akap. Kasi po, actually, sadto say na, bako po priority kan administrasyon yung sektor kan edukasyon. Di pa bagangani kita, kundi kita nagkaribok niya na taon, mas dakula po sa pondo kan DPWH kisa sa DepEd na supposed to be sa irarom po kan batas, sa irarom kan li fundamental, sa irarom kan 1987 Constitution. Dapat po ang education po ang sektor kan edukasyon iyo po ang igwa nin pinakadakula na pondo dapat na maresibi sa kada taon. Kung day baga nagkariribok, ditan pang masalang kaw sa pondo kan DPWH kisa sa Department of Education. Why? Kasi sa mga politiko ini pa, saro pa ini na nakakaapektar po tabi kung nata paruro ang education sector po digdi sa satuya. Nakakamundo na siring kayo na nangyayari digdi. Sa ibong kan kadakol na kwarta na iguan Pilipinas. Pero ang resulta po palpak. Ilan dapat nasimbagan ko niyan kan administrasyon ni BBM siguro o sa masurunod pang administrasyon. Ini po na problemang ini. Bako ini karaw-karaw. Bako po tabi ni karaw-karaw. Dapat na pag-isipan ini kan sa tuya na mga eksperto sa edukasyon kung paano ini masusolusyonan na alangkawon po ang percentage kan mga estudyante na nakabasa din, nakasabot. Bako ini kurkalwag, bako po tabi ini prank. Kaipuhan yung solusyon kan sa tuyang gobyerno. Babalikan ta po ang iba pang mga isyo pakalampas kay ni 26 lampas alas 6. Boss, ready na yung crane at truck natin. Di ba natin matamaan yung linya ng kuryente? Hindi naman. Mas mabilis kasi dito kung dito tayo dadaan. Oops! Sandali lang mga sir. Alam niyo bang bawal ang gagawin ninyo? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Maaari namang masira ang pundasyon ng tore kapag naghukay kayo. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa NGCPT hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Ride Bar Blue.
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, right, bar blue. Isang labanan yan. Right, bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, right, bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah.
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Lataw ang kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Sige, duro-diretso na ako digdi. Yo, an kaipuhan tagon yan. Maging seryoso po ang gobyerno kung paano magkakaigwanin. Kung paano po tabi magkakaigwa siguro nin mga programa na bago. Para sugpunan po ang pangangaipo kan DepEd sa bilang kan mga paratukdo na ma-unload yung iba tangani na mapukusan ini ata kasi kay po ning tutorial
3 million da po na mga kakian, mga estudyante, kaipuhanin, i-tutor mo. I-tutor. Kasi di man pwede na mga mga oroigwahon ng mga pamilya, pwedeng magsadya rin ng tutor, maski mga day pabaga mga day pang trabahong teacher, o kaya po tabi mga nakagraduate pa sana, pwede na. Pero mostly kan mga, lalo na sa public, day man po kikakayahan na magsweldo nin mga tutor. Day man kikayahanan mga yan, naswelduhan po ang mga tutor para sa sendang aki, pinapabayaan na lang. Kaya ang resulta, po tabi, iyon na ini. Makasupog baga o makahirak po sa mga kaakian na daimo sinda na tawananin tamang edukasyon o proper education po na supposed to be trabaho po kan sa tuyang gobyerno. Na dapat ini po ang tatawanan tanin prioridad. Diba? Inan dapat ang tawanan ng prioridad. O ano man ang mga puturo po tabi kan mga kakian na yan, mataram ka mo na natangayata nagrayaman, may nagyaman man ngayon din nakatapos, nagkapira sanaan. Dahil man po tabi pwede na gabos, alimbawa 3 million na mga estudyante nakabasa, dahil nakasabot. Paano yan mag-i-employ? Iyan daw na 3 million yan, kaipuhan ka na nagnegosyo yan, magnegosyo po, tanganing mag-asinso sa buhay, day po. Anluwas ka yan, construction, pag-uma, pagsira, ganun eh. Kaya day mangyayari na, alimbawa, nakagraduate ka ngayon in senior high school, nakagraduate kang senior high school, pwede ka na makapag-employ, gabos. Paano mo makapag-employ? Sisay man maako sa imo, daday ka nga ni kiaram. Ako man ang employer, dahi man ako ma-employ kida imang kipagkaaram. Anon may tabang, makasamok lamang ang sa kuya. Dahi man ki makatabang kaya, dahi man yan makatabang po, kundi makakasamok yan sa kuya. Kumbaga bako siya productive para po sa kumpanya. So ano po ang purpose kung natatama ko akita kan mga kaakian na ini na nakasabay digdi po tabi sa 5.58 million na functionally illiterate sigon sa PSA. Di ba? Iyo yan. Marian Bicol ta kwan gayod. May mga paagi na kayan yung Bicol, DepEd Bicol. Pero dakulon pa digdi. Ang percentage po tabi kay ni. Last na press conference kan DepEd, sabi ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad, dakulaon pang porsentahe po kan mga kaakian na siring po tabi kining pigsabi ko sa kabaga. Di ba? So anyway, kita po naglalaom na sa pagturukaw kan mga bagong lideres ta ngonya na June. Sana may tao po tabi ang pigahagad kan sektor kan edukasyon. Dahil na kita magpara-focus duman sa mga ayuda. Ito ta po tabi ining edukasyon. Duman po tabi sa talagang kaipuhan. Diba? So sa iba pang mga istorya po, igwa na kita nin 17 minutos antes mag alas 7 nin pagkaaga. Pag alas 7 po ang DWRL Bareta alas 7 ha. Uni pa. Susog sa Social Weather Station Survey, pinag-conduct ini po before election. Pig-conducer ini before election po. Uyugong kakaan, mas
alangkaw pa so percentage kan masalangkaw pa po so percentage kan ano ba yun kan percentage ni dating Presidente Duterte trust rating kan dating Presidente sabi sige madali sana ha ta kuon tanang na si Police Staff Sergeant Max Lobendino Jr. ali dyan sa Camp Brigadier General Simeon Ola. DWGO Live Report. Magandang umaga po, Kuya Alwin at sa lahat po mga katabay sa programang Tigre ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Hindi na po nakatakas ang isang high-value individual na kinilalas alias na June sa kinasang bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Enforcement Team katuwang ang Ginubatan Municipal Police Station. Isinagawa ang operasyon dagong alas 4:35 ng hapon sa boundary ng Barangay Bagiron at Barangay Inamnan Pequeño, partikular sa sitio Kisapi, Ginubatan, Albay. Ang sospek ay 40 anyos, may asawa at residente ng Purok 3, Barangay Travesía, Ginubatan, Albay. Siya ay tinuturing na regional target ng PDEA. Na-recover mula sa sospek ang tinatayang 10 gramo ng hinihinalang shabu na may kabuang halagang 68,000 pesos. Nakatakdang sampahan si Jan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merck Culito P. Lubentino Jr. nag-uulat para sa Tigre Barangay. Maraming salamat Merck sa report. Ali dyan sa Kampo General Simeon Ola si Mar Rodriguez, pasadahan ta naman. May report ubos-ubosong tanay ni tangani na kuha na kampanya ng LTO laban sa mga kolorom na motorcycle taxis pinapurihan ni Congressman Rolando Valeriano. DWGO Live Report. Mar Rodriguez, please come in. Pinapurihan ng chairman ng House Committee on Metro Manila Development na si Manila Congressman Rolando Valeriano ang gagawing pagpapalawig o pagpapaigting ng kampanya ng Land Transportation Office laban sa mga kolorom na motorcycle taxis. Paliwanag ni Valeriano na ang ilulunsad na kampanya ng LTO laban sa mga kolorom na MC taxis ay para lamang tiyakin ang kaligtasan ng libu-libong commuters na tumatangkilik ng motorcycle taxis na higit na mas mababa ang pamasahe kumpara sa ibang public transportation. Pagbibigay diin ng kongresista na ang isang kolorim o kaya'y hindi rehistradong MC rider ay nagsisilbing malaking banta para sa kaligtasan ng mga mananakay sapagkat may ilang riders ang walang ingat sa kanilang pagmamaneho. Hinihiling ni Valeriano na bilang chairman ng Committee on Metro Manila Development, dapat ay magpatuloy anya ang pagpapaigting ng kampanya ng LTO laban sa mga kolorum na MC taxis, kasama na dito ang mga abusadong riders na walang ingat sa kanilang pagmamaneho dahil inilalagay umanila sa peligro ang buhay ng kanilang mga pasahero. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat Mar Rodriguez sa report. DWGO Live Report. Si Nestor Kakitlaman, iyao na. Bagong Babanuang Beach na magkukonekta sa San Miguel, Isabela, natapos na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor Kamin.
sa isang malaking hakbang tungo sa pagpapahusay ng kaligtasan at koneksyon sa kalsada sa Northern Luzon, natapos na ng Department of Public Works and Highway ang pagpapalit ng Babanuang Bridge sa kahabaan ng Santiago to Gigaraw Road sa Barangay Babanuang, San Manuel, Isabela. Sa ulat na isinumiti kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Bospipo Jr. mula kay DPWH Region 2 Director Matias Malinab na ang natapos na 48.5 million bridge project ay tumutugon sa kaligtasan sa lumang istruktura ng tulay na itinuturing na kulang sa istruktura at hindi angkop para sa regular na paggamit. Ang bagong Babanuang Bridge ay nagtatampok ng matibay na board pile, foundation, isang reinforced structure at superstructure at mga bagong itinayong approach na may konektado sa kasalukuyang network ng kalsada. Ayon kay Regional Director Malinab, sa pagtatapos ng bagong Babanuang Bridge, ang mga commuter at transport vehicle ay naglalakbay sa kahabaan ng Santiago to Gigaraw Road ay nakakasiguro ng mas ligtas at mas mahusay na rota. Pinunduhan sa ilalim ng Fiscal Year 2024 na Regular Infrastructure Program, ang Bridge Replacement Project ay ipinatupad bilang bahagi ng Build Better More Program ng pambansang pamahalaan, isang infrastructure modernization initiative ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Maynila, ako si Nestor Gagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini. 51 minutos na makalampas ang alas 6 nin pag-aaga. Sabi digdi, sabi digdi, 63% ang trust rating ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Masalangkaw pa si dating Presidente Duterte sa sayang aki na 50%, ano? Si Bongbong Marcos nasa 33% na sana. O 33 ba yun? Dito na sana. Kaya gayon dominisasyon si PBBM. Tagaro kay dahil ngayon bakong ngayon tama. So ano yan? Bakong ngayon tama. So ano ini? Sa kuyang gabinete. Diba? Ang saro digdi sa nadali si Maria Teresa Yolo Luisaga gayo dito. Department of Environment and Natural Resources. Nadali. Iyo inisukwan ay kaya palan gayod may order ini. Tabawal baga mag-interview magpa-interview ang DNR maski po ang ano ini, maski po tabi ining mga PIO, mga PIO kan DNR, di mo pwedeng interviewon sinda. Kay puan mo na mag-submit po tabi. Pag ma-interview ka sa DNR, kay puan mong mag-submit kanin questionnaire, tapos letter request sa senda na ipapadara po duman sa secretary kan DNR. Yan si Yulo Luisaga. Tinanggal baga po ni ano ni yan palang saro ini sa hinali ni BBM. Saro po tabi ini sa hinali ni PBBM bilang gabinete. Daday man nagpupunksyonin matanos tayo ni palan, kaya palan ini abo na magpara pa interview po. Tora naman, day ka naman malangog po tabi, importantihon baga ang DNR.
Di ka man kimadangog, ta, centralize po, abo ninda. Kaya palan abo ninda po na magpare-pare interview sa mga sa lokal, ta, baka kon maarama na ining secretary kan DNR, pirming wala man sa Pilipinas, ta, yaon na duman nag-i-star sa ibang nasyon, ano pa man ang gadaan magiging function kaya, o maray nga ni, ta, dinesisyonan po tabi ni BBM, mag-courtesy resignation niya kamo, ta, kaipuhan ko ngayon na, ano ini, kaipuhan ko ngayon na, ayoson ang sakuya na, gabinete. Kaya po kung ayuson ang sakuyang gabinete, iyan po ang sabi kan, ano ba yan? Ang sabi po, tabi, kay ni. Di na, nawara siya po tabi, di ba? Wala nangon yan, dahil nakasabay, dahil na po tabi kinuagiraray. So ibang membro kang gabinete, lalo na yung economic team, si Ricto, so iba pa po tabi, kinuamang giraray kang presidente. Pati si E.S. Bersamin, yung executive secretary, dahil tinugutan po kang presidente mag-resign. Tama, ang ginigibot, takon dahil nagpupunksyon, kung natapo tabi ini, tabi nalos ngayon, so ano yan for 19th Congress, upcoming 20 Congress, House Administration to be spokes, fake news. May spokesperson naman pala, so ano yan? House of Representatives. Pero sana bako maging arog ka ni spokesperson po kan Palasyo Malacañang. Inali si Trixie Angeles. Inali si Trixie Cruz Angeles, tabi, kan Palasyo, tapos sinalidahan si Susaro Bagaso, abogada. Minsan, ang tinataramkan abogada po, Sir, good morning. ang tinataramkan abogada, sarablay. Sa bagay, yun man ang gaday ka man ki makukuha po tabi dyan na ano iyan, day ka man ki makakuha dyanin simbag na totoo, tabi, pirming paboryan sa administrasyon. Pirming paboryan sa administrasyon. Nata, kay po siyang pigsusilduan siya niya to, tanganing magtaram para sa administrasyon. Bako para magkontra sa administrasyon. Siring yang kaan. Di ba? Siring yan po tabi kaan. Yung kwanman, kamera, yung man, tangan ida po tabi na makombat ining fake news, kadakol-dakol na fake news, ikombat da po, kontrahonan fake news. Di mo naman kayang makombatan fake news kundi kita po, kung mabasa kita, kay po hantang kuan. Tama na nga si Bong Revilla baga? Si Bong Revilla, kakaswandaan niya sa mga nagpakaraot sa iya kakaswandaan niya. Iyo da po tabi ang rason ko nata na pierdi siya kan eleksyon sa mga fake news. Ang rason po, kung nata na pierdi ka, maringan ining mga ibata, mga makusog man talagang kandidato. Kung nata na pierdi, because nagsabay ka sa administrasyon ili nga si Aimee Marcos tugang kang presidente, binira niya sa administrasyon, di gana siya. Gana siya. Because, yung tao talaga, kung nailing mo, dagit talaga sa pagpapakulong kay dating Presidente Duterte na dagit Lalo na yung mga taga Visayas, Mindanao. Ilingon nindo, nata sa mga kandidato po kan administrasyon, dakol suboto sa Visayas, Mindanao. Di iton po, duman sinda na ang uragan.
Dumansinda po na yung uragan eh. Sa Visayas, Mindanao. Di sinda biniroto kang tao because nadagit sa pagpaparestart kasi di man kinagtutubod. Mas ako man, di man ako nagtutubod na warang pagkaaram so Marcos administration because sinda talaga so nagtao ang nagsuko kay dating Presidente Duterte. Sinda eh. Sinda pa nga ang nagfacilitate ko nata na restart. Nata may Interpol man kayo. Dahil man baga. Si Turi baga so yaon dyan. Diba? Si Nicolas Turi. Siya baga po tabi so kuhan. Team leader. Sus Mario si po. Diba? So 1 minuto, bago po mag-alas 7 din pagkaaga. Maparam naman ako digdi sa programa kayo. Orat yan po ang DWRL Bareta alas 7. Susunod na.